Пӱӱл Хакасияның культура министерствозының хабазии хоостыра чайаачылар туразының тоғынҷылары ікінҷі чылы республика синінде марығ иртірді. Аның араласчыларына хакас тілінең олғаннарға чайаачы тоғыстар пас саларға киректелген. Тирге кирек, пу уғаа хынығ марығ. Марығға килген тоғыстарды, ол пасхан авторларын пірдеезін таныбинчабыс, ол хайди тіпчелер орыс тілінең анонимный конкурс. Аннаңар марығның ады идӧк адалча хоос произведениелернің аразында, авторларның аразында нимес, хоос произведениелер. Марығда тоғыс кізі араласхан, прай 19 пирілген. Полған на тоғысты сыннарнаң таныхтааннар, чарғыҷылар даа пілбееннер, кем чайап салған нымахты, чоохты алай ба пьесаны. Прай пааларны санабысханда, Ағбандағы имнег туразының олған имҷізі Лидия Архиповна Тюмерекова пастағы орынға турысхан. Ағаа культура министрі Светлана Окольникова ахчалығ сыйых читірген. Аның сині 50 000 салковай. Ну, мин хаҷанох сағынғам ағамның, тайҷамның, чуртастарының хысхаҷах чоохтарны пас саларға. Оларның ағам, тайҷам, ол кізі дее кӧс ӧслееннер. Ну, кізі холында ӧслееннер. И оларның чуртазы уғаа аар полған. Аны, оларның чуртазын хынғам позының палам-палаларына хайраллирға. Лидия Архиповна пастағызына мындағ марығда араласхан. Ағаа Александр Чапрай мағат полыс пирген. Чайаачы ипчінің киндезін литераторлар туразы килчеткен 2022 чылда ах чарыхха сығарыбызарға пӧгін тутча. Надежда Боргоякова, Арсений Симонов, хабарларға.